Zbliża się marzec, a razem z marcem mamy dla Was kolejny unboxing SmartMe. Dzisiaj mamy dla Was 10 sprzętów, aczkolwiek najprawdopodobniej jeszcze będziemy robili dogrywkę z co najmniej 2, które do nas idą, czyli Netatmo. Ale na sam początek mamy dla Was dzisiaj sporo Smart Home, trochę Smart Lifestyle, więc na pewno będzie ciekawie. No to zaczynamy i patrzymy, co ja tutaj mam na stole. Zmieniłem stół, bo ostatnio już było ciężko na stoliku umieścić wszystkie te produkty. Zacznę od tego, co mam pod ręką, czyli kamera Reolink razem z panelem słonecznym. Czyli smart kamera z panelem słonecznym. Brzmi ciekawie. Na pewno recenzja będzie też interesująca. Zaraz przejdziemy do ich unboxingu. Dalej mamy tutaj Feiyutech Gimbala. To jest pierwsze sprzęty tej firmy, z której mamy do czynienia, ale na pewno z chęcią go przetestujemy. Tutaj również od Feiyutech, aczkolwiek od firmy Kica, mamy masażer. Ich też widziałem trochę na rynku. W życiu nie miałem takiego masażera. Wygląda co najmniej ciekawie. Aczkolwiek ma nam masować mięśnie. Zobaczymy. Dalej, co tu mam z prawej strony? Gigantyczne pudełko, w którym jest InFace Buff. Jedna z dziwniejszych rzeczy, ale ciekawszych, które będzie recenzowała zdecydowanie Soshi, bo InFace to wyłącznie Soshi, czyli spa masażer do prysznica. No, zobaczymy. Dalej od InFace'u mamy jeszcze Smart szczotkę. Smart szczotkę, która ma również jonizację, więc no, to też zdecydowanie produkt dla Soshi. Mamy dla Was również 2 odkurzacze. Najnowszego Yidi Hybrid, o którym pisaliśmy już, Yidi 2 Hybrid, o którym pisaliśmy już kilka newsów, więc przyszedł do nas na testy i będziemy mogli Wam pokazać, jak się sprawuje, oraz nową markę Netswar X500. Tutaj mamy ten odkurzacz, który zaraz będę dla Was odpakowywał. Mamy 2 nowe szczoteczki Oakley'a. Oakley to jest coraz popularniejsza marka szczoteczek sonicznych. Najnowszego, czy tam też najbardziej topowego Oakley X Pro oraz Oakley R2 Sonic. Nawet widzicie, jaka jest różnica w pudełkach. Zaraz sprawdzimy, czy jest również tak z samymi szczoteczkami. I na sam koniec mamy ten oto... Udało się. Mamy ten oto tablet graficzny, czyli tablet, dzięki któremu mamy wyzwolić naszą kreatywność i rysując na nim będziemy mogli przekładać to wszystko na laptopa, czy tam na nasz komputer. Ja zdecydowanie nie jestem osobą, bo kreatywności u mnie za grosz, ale na pewno znajdzie się jakiś redaktor lub redaktorka, która bardzo fajnie to przetestuje. No to zaczynamy unboxing. Zaczynamy od kamery Reolink, czyli pierwszej kamery zewnętrznej z panelem słonecznym. Jest to zdecydowanie coś nowego. Z tego co widzę, ta kamera ma Full HD 1000p. Model kamery to jest Reolink Argus 2E. Sprawdźmy, jak wygląda sama kamera. Be prepared, be Reolink. Ciekawe. Jakiś taki napis. Tutaj dalej widzę. Chyba instrukcje, dokładnie mamy instrukcję. Wow, nawet nam naklejkę dorzucili. Kilka naklejek. Jezu, ile naklejek. Możecie cały dom sobie obkleić, informując, że Wasz dom jest monitorowany przez kamerę Reolink. Mamy samą kamerę, którą wyciągnę. Ok. Ma nietypowy kształt, muszę przyznać. Tutaj ściągniemy z niej zabezpieczenia, więc tak wygląda sama kamera. Tutaj mamy slot, widzę, na micro SD, przepraszam, oraz włączenie i wyłączenie kamery. A z tego co widzę, to jest ona wodoodporna, ale pewnie więcej opowiemy Wam w samej recenzji. Tutaj mamy wejście USB. Wielkie odkrycie to będzie micro USB. Ok, wszystko jest takimi gumami zabezpieczone, pewnie właśnie po to, żeby była odporna na warunki atmosferyczne. Tutaj widzę, że jest głośnik. W tym miejscu zapewne
montujemy uchwyt. Tak wygląda sam uchwyt, więc wygląda to stosunkowo stabilnie. Tak pewnie będzie się sama kamera prezentować. Co jeszcze znajdziemy w opakowaniu? Mamy kabel, mamy cóż to jest? Zaślepkę. Ok. Mamy jakiś element montażowy z tego co widzę. Tutaj no już mamy same wkręty, taśmę i uchwyt. Wygląda trochę jak uchwyt do samochodu, ale pewnie więcej odkryjemy albo jakoś jest powiązany z tym panelem słonecznym. Pewnie więcej odkryjemy w recenzji. Zobaczmy jeszcze sam panel. Tak wygląda ten panel słoneczny Reolink. Dzięki temu kamera nie potrzebuje podłączenia do żadnej sieci. I moim zdaniem to będzie przyszłość tego typu kamer zewnętrznych. Ja jestem zresztą wielkim zwolennikiem energii odnawialnej. Znowu mamy tutaj kopertę Be Prepared, Be Reolink. Również instrukcja, gwarancja, ale nie ma już naklejek informujących nas o tym, że jesteśmy chronieni przez Reolink. No i mamy sam panel. Ok, dobra. Zaczynamy od panelu. No jest ładny. Powiem szczerze, że bardzo mi się podoba. Jest niewielki. Moglibyście nawet go zamontować na przykład na balkonie. Niekoniecznie tylko i wyłącznie do domu. Tutaj mamy kabel. Podejrzewam, że to jest dokładnie pewnie kabel zasilający do samej kamery, żeby móc ją ładować. Znajdziemy również uchwyt do tego panelu, więc ja to szybko wkręcę, żeby Wam pokazać, jak to się będzie prezentować. Mniej więcej w ten sposób. Tak na to wygląda, aczkolwiek możemy go sobie tutaj ustawić dowolnie. Z tego co widzę, to w pionie. Na boki też możemy. Więc możecie tam, gdzie macie najlepsze światło, ustawić ten panel. No i wkręty. No powiem szczerze, że jest to pierwsza tego typu kamera, która mniej więcej tak się prezentuje w całości. Zobaczcie, ja miałem do góry nogami. W ten sposób się prezentuje w całości, więc na pewno będzie ciekawie. Czas na Smart Beauty. Tutaj to, co widzicie, to są produkty InFace, nowe produkty InFace, o których powiem szczerze, nawet nie wiedziałem, że istnieją, ale są. Dostaliśmy je z polskiej dystrybucji Cyfra EU. Coraz więcej osób jest zainteresowane Smart Beauty, które u nas recenzuje Soshi, więc ja to dzisiaj wyłącznie odpakuję. Wybaczcie za moją niewiedzę w tych tematach, no ale nie udaję, że akurat te recenzje przygotowuję, ale unboxingi wszystkie. Zaczynamy od masażera InFace Buff. Pudełko potężne, w sumie dosyć ładne, szczególnie, że tu jest ta linia oddzielająca. Ja lubię, jak ktoś się postara przy pudełkach. InFace, podobnie jak 70 My, ma bardzo fajne pudełka. Patrzymy, co jest w środku. I mamy różową słuchawkę. Tak to wygląda. Jakimś mechanizmem w tym miejscu. To jest ruchome, to możemy odłączyć i to jest chyba ładowarka. Tak wygląda. Ok. Co tu jeszcze znajdę? Znajdę jego głowę. Wygląda jak słuchawka do prysznica, ale to zresztą można bodajże podłączyć w jakiś sposób do prysznica. No to jest masażer. A w środku mamy bardzo dużo pudełek. Pokażę Wam, żebyście widzieli, ile ich jest tutaj. Naprawdę sporo. Dobra. I co my tu mamy? Kolejna jakąś główkę. Taką myjkę. Potem mamy pudełko, które nazywamy akcesoria. Tutaj mamy ładowarkę. Widzę, że to jest USB-C, więc naprawdę nie wiem, co było tam na dole. Mamy uchwyt.
na taśmie 3M. Wszystko jest pięknie różowe. Mamy inną końcówkę, białą. Ale też, czyli możemy jakoś to połączyć? Tak, nie wiem. Będzie w recenzji. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Coś tu jeszcze mamy? Nie, w tym pudełku już nic. Idziemy do kolejnego pudełka. Czyli mamy kolejną szczotkę. Nawet dwie szczotki. Patrzcie, ile mamy tych główek z różnymi końcówkami. Nie mam najmniejszego pojęcia, do czego służą, ale będzie w recenzji. I mamy jeszcze taką instrukcję, user manual. To się na pewno przyda. Z tego co widzę w języku chińskim. A nie, jest też po angielsku, więc nie jest źle. Mamy też po angielsku, mamy wytłumaczenie, do czego to służy, do czego służą wszystkie te dodatki, więc na pewno znajdziecie to w recenzji. Drugim produktem Inface jest szczotka. Mówili nam, że to jest magiczna szczotka od producenta Inface, który robi Smart Rzeczy Beauty. Wierzymy na słowo, no ale oczywiście wierzymy na słowo, ale przetestujemy. Wyciągam ją i wygląda jak... No, tutaj mamy kabel wyciągnięty. No to tutaj nie masz tylu elementów. Mamy po prostu tą szczotkę z jonizacją. Soszy na pewno dokładnie opisze, na czym to polega. Poza tym mamy... To wygląda na uchwyt. To wszystko. O, tu jest ukryta... Co tu jest ukryte? Patrzcie. To się nazywa... To się nazywa ukrywanie instrukcji. Jest nawet certyfikat. Nie pojęcia czego. Ale pewnie Soshi nam o tym wszystkim opowie. Teraz mam dla Was dwie szczoteczki Oclean. Oclean X Pro, która jest najbardziej topową szczoteczką Oclean. Sam już recenzowałem Oclean X i jestem z niej mega zadowolony. Tutaj pierwsze co widzę na sam początek to, że na pewno różni się kolor oraz Oclean R2, czyli bardziej budżetową szczoteczkę soniczną, ale nadal podejrzewam, że bardzo dobrą. Zobaczmy jak wyglądają na żywo i czemu te pudełka aż tak bardzo się różnią. Tutaj otwieram sobie Oclean X Pro, Go the Extra Smile i proszę. Tak się prezentuje sama szczoteczka. Wyciągnijmy ją sobie, mamy. No ma ładny taki granatowy kolor. Wszystkie dotychczas szczoteczki Oclean miały kolor biały. Tutaj widzę, że mamy ściąganą główkę. A co znajdziemy jeszcze poza tym? Znajdziemy uchwyt. Również granatowy. Z miejscem na ładowanie. Ale pamiętajcie też o tym, że zawsze te uchwyty możecie sobie ściągnąć. Jeżeli chcecie podładować szczoteczkę, to nie musi wisieć w tym konkretnym miejscu. Dobra. A poza tym, jak to wszystko wyciągnę, mamy kabel do ładowania. Dalej mikro USB, z tego co widzę. Oraz instrukcje w języku chińskim oraz angielskim. Dokładnie. Więc tak wygląda Oclean X Pro. Ja ją sobie tutaj postawię. I zabieram się do R2 w kolorystyce Eukaliptus. Nawet jest taka specjalna nakładka, żebyście wiedzieli jaki to jest kolor. Tak już wygląda samo opakowanie. A tak wygląda szczoteczka. Tu ją sobie wyciągnę. Główka jest innego koloru niż body. Jest czarna. A body jest zielone, więc jak widzicie, no, odróżnia się to. Wolę jak to jest jednolite. Poza tym znajdziemy tam również ładowarkę. Ona nie jest taką ładowarką z uchwytem. To jest chyba główna różnica. A poza tym, tak jak się patrzymy już od razu na te szczoteczki, no to wielkościowo X Pro jest zdecydowanie większa. Poza tym X Pro ma w tym miejscu wyświetlacz. Tutaj mamy tylko i wyłącznie sam przycisk. Recenzja już wkrótce. Teraz coś do osób, które mają zdolności plastyczne. Ja do tego grona zdecydowanie nie należę, ale
no spróbuję, zobaczę jak się ten sprzęt sprawuje, albo jeden z naszych redaktorów to sprawdzi, czyli tablet do rysowania. Jeżeli dotychczas mieliście problem, żeby narysować Mona Lisę albo cokolwiek innego za pomocą myszki, to właśnie produkt Wake jest produktem, który może Wam w tym momencie pomóc, bo on przeniesie Wasze zdolności plastyczne ręczne na komputer. Zobaczmy sobie ten tablet. Jest pokaźnych rozmiarów. O, to się nazywa Real Life Unboxing. Dobra. Wow, ładny jest. Taki czarny. Tu mamy ten element lśniący. Tutaj mamy sam pad. No, powiem szczerze, że będzie pasował. Nie będzie Wam tutaj na pewno zawadzał. Widzę od razu, że w tym miejscu mamy miejsce na ładowanie i USB-C. No to nie, no to macie plusa. Każdy, kto ma USB-C, ma ode mnie plusa. Tutaj mamy informację o tym, żeby sobie ściągnąć sterowniki. No i żebyśmy polubili firmę na ich profilach społecznościowych. Dalej mamy kabel do ładowania, tak jak Wam wspominałem, USB-C i to takie specjalne. Tak się chowa. Ładnie. A tutaj co jeszcze mamy? Pewnie rysik. Rysik w takim opakowaniu. Zastanawiam się, czy będzie gdzieś miejsce, żeby go sobie schować. Ale to jest porządny rysik. To jest taki gruby. W tym momencie możemy sobie siąść i narysować na przykład Smart Me. Dobrze, że tego nie widzicie, bo piszę tak okropnie jak maluję. I to chyba wszystko, co tutaj znajdziemy. Coś tu jeszcze jest. Co tu jest? Przejściówka z mikro USB na zwykłe USB. Potem sprawdzę po co. A tutaj jeszcze jest więcej tych rzeczy. Tutaj. Okej. A, trzeba to otworzyć. To się... Wow! Tu się coś pochowało. Mamy krótką instrukcję. No, wychodź. Instrukcja w języku angielskim, ale tłumaczę. A nie tylko. Kilka języków. Nie wiem, czy jest polski, pewnie nie. Angielski, niemiecki, chyba francuski, no i chiński. Tutaj mamy łopatkę z czarnymi wkrętami. Nie mam najmniejszego pojęcia, co to jest, ale pewnie odkryjemy w trakcie recenzji. Jeszcze jedną przejściówkę. Tym razem z USB-C na USB. Też nie wiem do końca, po co ona jest. Może, żeby jakoś przesyłać to, co jest. Aha, tak, bo tutaj mamy przejściówkę do USB. Dobra, będzie recenzja, będziemy bardziej się wgłębiać. Jest to pierwszy tego typu produkt, który mamy na testach, więc wybaczcie, że jeszcze nie wszystko wiem. Ale na pewno będzie fajnym, ciekawym materiałem i na pewno obiecuję Wam, że jakaś forma naszego loga na tym powstanie. Kolejny gadżet, który tym razem dostaliśmy z firmy Fejutek, to jest masażer. Po co nam jest masażer? No, siedzimy przed komputerami na przykład po 10, 15, 20 godzin aktualnie dziennie, dzięki faktowi, że pracujemy w dużej mierze zdalnie i na pewno macie już jakieś problemy z tym, że się nie ruszacie i no i niestety, ale parę kilo się zebrało. Zobaczcie moje filmy sprzed roku i teraz. Ciągle czekam na otwarcie siłowni i to wcale nie jest wymówka, bo powiecie, że mógłbym biegać. To jest trochę wymówka. No ale cóż, działa. A taki masażer pozwoli nam rozluźnić mięśnie, na przykład po treningu, jak już się wybierzemy, więc odpakowuję i patrzę, jak wygląda. Pierwszy masażer, z którym mam do czynienia, więc muszę ściągnąć już tu całą folię. Ok. Tu pewnie jakoś od góry się otwiera? Nie. Od boku? Nie. Czyli od góry. No, od góry. To jakaś walizka? Dobra, wyciągam i mam walizeczkę. Mam instrukcję.
kodami jądrowymi. Oto ona. To ta walizka, która wszędzie latała za Donaldem Trumpem i przypadkiem zamiast masażera nam ją wysłali. Nie no, potężne to. Tak, gdybyście chcieli wziąć masażer w dzicz, Kica tutaj już to przewidziała i wam pomoże. Wow, no to się nazywa pakowanie sprzętu. Jakbym dostał jakiegoś, nawet nie wiem, czy wysokiej jakości drony, które miałem, były tak pakowane. Dobra, zobaczmy. Tak wygląda ten masażer. Gdyby mi ktoś nie powiedział, że to jest masażer, to w życiu by nie zgadnął, że to jest masażer, ale tak pisze, to ufam. Czyli to się pewnie jakoś wkręca. Dokładnie. Ło. Ok, więc jest ciężki. Jest cały metalowy. Wytrzymały, naprawdę porządny. Tutaj mamy ładowanie USB-C, więc Kica ma plusa. Kolejny sprzęt, który dostaliśmy od Fejutek, który ma USB-C. Nie wiem, czy ta firma jakoś w ten sposób decyduje się sprowadzać te sprzęty. Jeżeli tak, to jest dobry kierunek. Tutaj mamy jakąś gumę. A, to jest włączenie. Ja go w ten sposób uruchomiłem. Dobra. Potem mamy jakąś inną jeszcze końcówkę. Nie mam najmniejszego pojęcia, do czego służy. Jeszcze inną końcówkę. Pewnie do różnego rodzaju masaży. A tutaj mamy, żeby nam nie uciekł z ręki, czyli taki uchwyt. Ok, to wygląda jak końcówka trochę jak magnes. Aż mnie ciekawi, jak to wygląda. Spójrzcie na to. No i mamy sam kabel do ładowania mikro USB. Więc zobaczymy, czy rozluźnią mi się moje mięśnie. Na pewno się to przyda. Więc recenzja już wkrótce. Vlog Pocket 2. Czyli kolejny gimbal, który testujemy od Fejutek. Jest to pierwszy gimbal, który mamy od Fejutek, ale kolejny, który już mamy w naszym portfolio, więc będziemy mogli sobie porównać, jak się sprawuje. Tak jak widzicie na przodzie, jest to gimbal dla smartfonów, czyli w sumie coraz bardziej popularne rozwiązanie. Jest w dwóch kolorach, czarnym i różowym. My dostaliśmy wersję czarną. Wyciągam go z białego pudełka i patrzę, co znajduje się w środku. Wow, sporo. Mamy informację, żeby odwiedzić Fejutek razem z kartą gwarancyjną i wszystkimi możliwymi portalami społecznościowymi. We want you. O, informacje dla influencerów, żeby dołączyli do Feju. Fajnie. Mamy Quick Start Guide, czyli krótką instrukcję i tak się prezentuje. Tak się prezentuje nasz gimbal w opakowaniu. Co znajdziemy w środku? Mamy tutaj taki woreczek, w którym możemy go schować. Mamy samego gimbala. Jest mniejszy niż DJI, już od razu widzę. Zdecydowanie mniejszy. Tak się prezentuje. W recenzji już przejdę przez wszystkie jego przyciski i pokażę wam dokładnie, jak działa. Co tu jeszcze znajdziemy? Możemy z niego zrobić statyw. Więc jeżeli chcecie nagrywać coś w ten sposób, to oczywiście można. I tutaj jeszcze znajdujemy ładowarkę, znowu USB-C, czyli 3×3. Dostaliśmy 3 sprzęty z Fejutek i wszystkie ładujemy USB-C. Brawo wy! Jestem z was dumny. Ok. Ja zresztą czasami lubię mieć gimbala z statywem. Jakoś tak wygodniej mi jest trzymać. Recenzja w marcu na SmartMe. Teraz odpakujemy odkurzacz Netfor X500. Marka nowa dla mnie. Nie miałem jeszcze z nią do czynienia, ale zyskuje na popularności w wielu sklepach internetowych z Chin, więc postanowiliśmy zobaczyć, o co tyle hałasu. Dostajemy go w 2, tak naprawdę nawet 3 pudełkach. To jest samo główne pudło oraz pojemnik na wodę, ale do niego zaraz dojdę. Dobra. Zobaczmy, jak się prezentuje. Tutaj mamy
instrukcja obsługi po angielsku. Samego robota. Dobra. Wygląda on nawet ładnie, ale nie widzę żadnego radaru ani kamery od niego. Ma jeden pojedynczy przycisk start-stop i taką ikonkę Wi-Fi. Tutaj widzę, że mamy pojemnik od przodu, czyli coś, co już znamy z nowszych modeli, na przykład z Roboroka S6 Max albo z Viomi S9. Chwilę się tutaj zatrzymam, czyli tutaj mamy filtr, który możemy wymienić. Nietypowy troszeczkę, ale jest. I tak otwieramy sobie pojemnik na kurz. Od razu pokażę Wam pojemnik na wodę, który jest potężny. Tutaj mamy ikonkę wody, czyli tutaj wlewamy naszą wodę. Tu jest szmatka. Jak ją ściągnę, to widzę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 filtrów, którymi się woda prawdopodobnie przedostaje do tej szmatki. Nietypowy sposób. Pierwszy raz coś takiego widzę. No i od razu sobie ułóżmy go. Pasuje. Dobra. Ok, tego się nie spodziewałem. Tutaj jest przycisk on, off i kabel do ładowania. To mnie trochę zaskoczyło. Przy recenzji na pewno sprawdzimy, co to jest. Mamy główną szczotkę, 2 szczotki boczne. Zaraz je zamontuję. Ok, ale no żadnego radaru, żadnej kamery, więc ciekawe, jak on sobie będzie radził w warunkach takich normalnych. Mamy te szczotki boczne, żółte, które są po prawej stronie i białe po lewej. Mamy po 2, czyli mamy też zapasowe. Mamy zapasowy filtr. Zwróćcie uwagę, że również ma taką, taki dodatek, który możecie zgubić, więc na pewno gdzieś sobie schowajcie. Tutaj mamy taką szczotę, trochę jak pędzel do czyszczenia. To jest pilot. Z pilotami ja mam raczej problem, ale niektóre osoby lubią. To jest pilot z wyświetlaczem. Nie no, to trzeba by zobaczyć. To jest pilot z wyświetlaczem do odkurzacza i tu mamy jego sposób odkurzania, start-stop, żeby poszedł do domu, ale też mamy nawet jakąś ikonę, nie wiem, czy to jest mapowanie, czy to jest opcja chmury, nie mam najmniejszego pojęcia. Potrzebujecie 3 razy AAA, z tego co widzę w zestawie nie ma, więc trzeba sobie kupić. Dobra, co tu jeszcze znajdziemy? Stacja ładująca. Stację ładującą mamy, więc po co tu jest kabel i ten taki przycisk odkurzacza? Nie mam pojęcia. No i sama ładowarka. Pewnie gdybyście chcieli odkurzacz ładować z kabla, to możecie, ale kto tak robi? Patrzę, czy coś jeszcze jest. Nie. To wszystko. Yeti 2 Hybrid. Bardzo lubię odpakowywać sprzęty, o których jakiś czas temu pisałem newsy. Takie zboczenie zawodowe, ale o tym modelu właśnie niedawno pisaliśmy. Możecie znaleźć newsy na SmartMe i teraz Wam go pokażemy. Ok. Jeden z 2 odkurzaczy, które dzisiaj odpakowujemy. Dobra, zaczynamy od głównego sprzętu. Matko, ale kamera. Yeti 2 Hybrid. Widzę Cię. No to jest konkretna kamera. Pewnie dzięki niej będzie zdecydowanie lepsze mapowanie pomieszczeń, bo nie widzę żadnego radaru. Tutaj mamy dostęp do pojemnika na kurz z taką wygodną rączką.
Nie wygląda na jakoś specjalnie duży, ale pewnie w recenzji Wam o nim opowiem więcej. Tutaj mamy filtr, który wymieniamy. Tak wygląda filtr. Co jeszcze znajdziemy w tym robocie? Tutaj mamy przycisk, pewnie jego uruchomienia i rozpoczęcia parowania. Także taką zmiotkę oraz nożyk do obcinania włosów z głównej szczotki. Z tej strony mamy szczotkę główną oraz dwie szczotki boczne. Zaraz tutaj pewnie zamontuję. I mamy pojemnik na wodę, ale też bardzo malutki. No ciekawi mnie, jak to będzie się sprawowało, ile to ma mililitrów. To jest tylko tak naprawdę przód. Ale zobaczmy. Ok, co jeszcze znajdziemy w opakowaniu? Znajdziemy instrukcję. Element mocujący ze szmatką, dzięki któremu możemy mopować. Tutaj widzę, że są 3 wypusty do wypuszczania wody, czyli to pewnie montujemy w tym miejscu. Czyli tak to działa. To sobie też wyciągnę, żeby mi trochę nie przeszkadzało. O, tak będzie prościej. Mamy dwie szczotki boczne, które wyglądają w ten sposób. Są oznaczone kolorami, żebyście wiedzieli, którą gdzie włożyć. Czyli tak już się prezentuje pełny odkurzacz gotowy do działania. Co jeszcze znajdziemy? Zapasowe szmatki. Tak obstawiam. Zapasowe szmatki do mopowania. Te są białe. Ale stacja do ładowania. Z kilku miejsc ona ma klej tutaj, czyli możecie ją przykleić w danym miejscu, jeżeli chcecie. Ma też możliwość zawijania kabla, z tego co widzę. I sam kabel do ładowania. To wszystko, czyli recenzja Yeti 2 Hybrid z potężną kamerą już w marcu. Dodam jeszcze tylko, że wszystkie nasze roboty Yeti oraz wiele innych sprzętów recenzuje Paweł, więc ten sprzęt również pojedzie do niego i będziecie mogli przeczytać jego recenzję. To wszystko, ale tak jak wspominałem, będziemy robić dogrywki, więc pewnie jeszcze parę sprzętów wpadnie. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj mieliśmy dzisiaj i 2 roboty odkurzające, i smart home'owe kamery, trochę lifestyle'owych sprzętów, szczoteczki soniczne, przeciekawe sprzęty z InFace, więc wydaje mi się, że całkiem fajne recenzje się szykują na marzec. Zapraszam Was do naszych wszystkich recenzji, poradników, oczywiście na portal SmartMe, no i jak zawsze, ale jeszcze nie klikajcie wyłącz, subskrypcja, like, przeskoczenie na kolejny film, no i wtedy już mogę Was puścić wolno. Dzięki i do zobaczenia.